Dan kita sedang berdoa. Kita berdoa supaya orang yang datang masuk ke desa Omkoi merasa dirinya berdosa. เมื่อคนเข้าในเขตอำเภออมก๋อยเรากำลังอธิษฐานให้เขารู้สึกว่าเขาต้องกลับใจใหม่ต้องเชื่อพระเจ้า Ketika mereka masuk ke desa Omkoi, kita sedang berdoa supaya mereka ada kerinduan untuk bertobat berbalik kepada Tuhan. ผมได้ความคิดนี้มาจากไหน Saya dapat dari mana pikiran ini? ผมได้ความคิดนี้เพราะว่าผมอ่านประวัติศาสตร์การฟื้นฟู Saya baca dari sejarah pemulihan. เวลาที่มีการฟื้นฟูคนที่เดินทางเข้าไปในเมืองที่มีการฟื้นฟูพอเข้าเมืองเข้าเขตเมืองเขารู้สึกว่าเขาต้องกลับใจใหม่ Di mana kota itu sedang terjadi pemulihan, orang-orang yang masuk ke dalam kota itu mereka akan merasa mereka harus berbalik dari jalan yang jahat. ไม่ว่าจะเดินเข้ามาขี่ม้าเข้ามานั่งเรือเข้ามาเขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนบาปต้องไปคริสตจักร Dia mau jalan, dia mau naik kuda atau naik kapal, ketika dia masuk ke kota itu dia akan merasa bahwa dia harus bertobat kepada Tuhan. แล้วเราอยากอธิษฐานให้เป็นอย่างนี้ Dan kami sedang berdoa supaya hal ini terjadi. แล้วเราเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้ Dan kami percaya pasti terjadi. อาทิตย์ที่แล้วผมเทศนาที่อำเภอที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง Tahun lalu, minggu yang lalu saya berkhotbah di suatu desa. มีคริสเตียน 80% ของหมู่บ้าน Ada orang Kristen di desa itu 80%. เดือนที่แล้วผมเทศนาอีกหมู่บ้านแห่งหนึ่ง Dan bulan yang lalu saya pergi ke desa yang satunya lagi. มีคริสเตียน 100% Jemaat di situ Kristen di desa itu 100%. เราอธิษฐานกับพระเจ้า Kami berdoa kepada Tuhan. เราอยากจะตั้งคริสตจักรทุกหมู่บ้านในอำเภออมก๋อย Kami ingin supaya di setiap dusun, di setiap desa di Omkoi itu ada gereja. แผนชาติของประเทศไทยคริสเตียนไทยก็คือขอมี1คริสตจักรในทุกอำเภอ Rencana nasional dari Kristen di seluruh Thailand adalah supaya ada satu gereja di setiap distrik di Thailand. เวลานี้เรากำลังคิดถึงมีทุกหมู่บ้าน Tetapi sekarang kita sedang berpikir supaya di setiap desa itu ada gereja. เวลานี้ในอำเภออมก๋อยมีคริสตจักรเกิน100แห่ง Di Omkoi saat ini ada gereja lebih dari 100 gereja. เราเหลือหมู่บ้านที่ยังไม่มีคริสตจักรน้อยกว่าหมู่บ้านที่มีคริสตจักร Kita masih ada desa yang belum ada gerejanya, tetapi itu sekarang jumlahnya lebih sedikit dari gereja dari desa yang sudah ada gereja. กลุ่มของเราชื่อว่า Caring for Christ. Kelompok kami namakan Caring for Christ. KFC. KFC. เวลากินไก่ KFC ต้องอธิษฐานเผื่อเรา Ketika saudara makan KFC, doakanlah kami. กลุ่มของเราเป็นกลุ่มเล็กๆเท่านั้น Kita adalah kelompok-kelompok kecil. แต่ว่าพระเจ้าเริ่มใช้เรามากขึ้นเรื่อย Tetapi Tuhan mulai pakai kami lebih banyak lagi. ๆเรามีโรงเรียนคริสตธรรมแห่ง Kita ada sekolah gereja. เปิดมาตั้งแต่ปี 2002 Kita buka berdiri sejak tahun 2002 กำลังสร้างผู้รับใช้พระเจ้า dan sedang membuahkan para pelayan-pelayan Tuhan. และเมื่อเราอยากเห็นทุกหมู่บ้านมีคริสตจักร Dan ketika kami rindu supaya setiap desa ada gereja, เราก็จะต้องตั้งคริสตจักรเพิ่มขึ้น kita harus buka gereja lebih banyak lagi. แล้วเราก็ชวนกลุ่มอื่นตั้งคริสตจักรเพิ่มขึ้นด้วย Dan kita juga mengundang kelompok lain untuk juga sama-sama membuka gereja baru. แต่ไม่เพียงแต่จะต้องตั้งคริสตจักรให้ครบทุกหมู่บ้าน Tetapi tidak hanya supaya semua desa itu komplit dengan gereja-gereja. เรายังจะต้องไปฟื้นฟูคริสตจักรในบางหมู่บ้านที่ตายแล้ว Kita juga harus memulihkan gereja di desa-desa yang sudah mati. มีบางกลุ่มที่มีคริสตจักร30แห่ง Ada suatu kelompok yang memiliki gereja 30 gereja. 30คริสตจักรมีศิษยาบาล1คน Tetapi 30 gereja ini hanya dipimpin oleh satu gembala. เพราะว่ามิชชันนารีที่ทำงานกับกลุ่มนี้ไม่เชื่อการมีศิษยาภิบาล Karena misionaris yang melayani bersama mereka tidak percaya, tidak terlalu yakin dengan gembala. และเวลานี้เรากำลังช่วยกลุ่มนี้ Dan saat ini kita sedang menolong mereka. ที่เขาจะหาเงินถวายทรัพย์จากสมาชิกของเขาเองเพื่อจะมีศิษยาภิบาลเพิ่มขึ้น Supaya mereka mendapat dana lebih lagi dari jemaatnya sendiri dan supaya mereka memiliki gembalanya masing-masing. เราคุยกับเขามา2 เดือน Kita sudah 2 bulan. สิ้นเดือนนี้
เขาจะมีศิษยาภิบาล7 คน Akhir bulan ini akan ada gembala bertambah 7 orang. แต่คริสตจักรส่วนใหญ่ของเขามีผู้ปกครองเป็นผู้ดูแล Tetapi sebagian besar gereja mereka itu dipimpin oleh penatua. เพราะฉะนั้นเราจะจัดค่ายผู้ปกครองคริสตจักร Jadi kita akan membuka training penatua bagi mereka. เราจะสอนการเป็นผู้ปกครอง Kita akan mengajar bagaimana prinsip-prinsip sebagai penatua. และเราจะให้ผู้ปกครองในคริสตจักรของเราขึ้นมาเป็นพยาน Dan kita akan memanggil para penatua itu supaya bersaksi. เป็นพยานว่าต้องถวายทรัพย์ช่วยศิษยาภิบาลยังไง Supaya bersaksi bagaimana memberikan persembahan untuk menolong gembalanya. เป็นพยานว่าเอาข้าวเอาผักเอาไก่มาถวายทรัพย์ Bersaksi supaya bagaimana memberikan perpuluhan lewat beras, lewat sayur, lewat daging yang mereka hasilkan. เป็นพยานว่าผู้ปกครองช่วยดูแลกลุ่มศึกษาพระคัมภีร์และเยี่ยมเยียนสมาชิก Supaya mereka bersaksi bagaimana para penatua itu mengayomi para pengajar juga di dalam gereja untuk mengajarkan Alkitab. และเป็นพยานถึงการให้แรงงานเพื่อจะไปก่อสร้างคริสตจักร Dan bagaimana mereka bersaksi supaya mereka juga menjadi memberikan tenaga-tenaga kerja untuk membangun gereja-gereja baru. คริสตจักรของเราสร้างด้วยแรงของสมาชิก Gereja-gereja kami dibangun dari tenaga-tenaga jemaat sendiri. เพราะว่าเราเชื่อว่าเราต้องสร้างด้วยมือของเรา Karena kami yakin kami harus bangun dengan tangan kami. และเมื่อเราจนเราไม่จ้างใครสร้าง Karena kami miskin juga, jadi kami tidak bisa membayar orang lain untuk bangun gereja. แต่พระเจ้าอยากให้เรามีคริสตจักรทุกหมู่บ้าน Tapi Tuhan ingin supaya kita ada gereja di setiap desa. เราเน้นเรื่องการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์ Dan kita mengikuti arah gerakan dari Roh Kudus. เราเน้นเรื่องการอธิษฐานบางคริสตจักรอธิษฐานเยอะมาก Beberapa gereja juga berdoa. เราเน้นเรื่องการอดอาหารอธิษฐาน Kita fokus mengenai hal puasa, berpuasa dan berdoa. DVD อันแรกที่เราเห็นนั้นเป็นค่ายที่เราจัด 2-3 ปีครั้งหนึ่ง DVD yang pertama tadi adalah KKR atau retreat yang kita adakan 2 atau 3 tahun sekali. เราระดมพี่น้องกะเหรี่ยงที่จะอดอาหารช่วยกันอดอาหารเนี่ย 100,000 วันสำหรับค่ายนี้ Dan orang-orang Karen ini akan sama-sama berpuasa dan berdoa selama 100.000 hari untuk retreat ini. ค่ายอนุชนอันหลังที่เราเห็นวิดีโอนั้นน่ะเราระดมคนอดอาหาร 100,000 วันเหมือนกัน KKR anak muda yang baru kita tayangkan tadi juga kita adakan dengan berpuasa selama 100.000 hari oleh anak-anak muda. และจากค่ายอนุชนนั้นผมขออนุชนอธิษฐานเพื่อการฟื้นฟูในประเทศไทย Dan dari retreat anak muda kita minta supaya anak-anak muda berdoa bagi pemulihan bagi bangsa Thailand. และอนุชนสัญญาจะอดอาหารเพื่อการฟื้นฟูในประเทศไทย 260,000 กว่าวัน Dan anak-anak muda berkomitmen untuk berdoa untuk berpuasa selama 260.000 hari bagi pemulihan untuk Thailand. พระเจ้าฟังคำอธิษฐาน Tuhan mendengarkan doa mereka. เรามีเด็กๆที่อยากจะอดอาหารอธิษฐาน Kita juga ada anak-anak yang mau ikut berpuasa dan berdoa. ที่องค์ก๋อยมีเด็กอายุ 11 คนหนึ่ง Di Om Koi ada seorang anak berumur 11 tahun. ที่อดอาหาร 40 วันดื่มน้ำผลไม้ Dia berpuasa selama 40 hari hanya minum dan makan buah. เรามีเด็ก 4 ขวบคนหนึ่ง Kita เด็กอายุ 4 ขวบ ada juga anak umur 4 tahun. เห็นคุณตาคุณยายอดอาหารอธิษฐาน Dia lihat kakek dan neneknya berpuasa dan berdoa. อยากจะอดด้วย Dia juga ingin ikut berpuasa. ผู้ใหญ่บอกไม่ได้อดไม่ได้เป็นเด็ก Orang tuanya bilang nggak boleh, kamu masih kecil. เด็กคนนี้บอกว่าเขาอยากจะเห็นการฟื้นฟู Tetapi anak ini berkata, saya ingin melihat pemulihan. ผมมีเด็กคนหนึ่งเมื่ออายุเขา 4 ขวบ Ada seorang anak umurnya 4 tahun. พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาในที่ประชุม Roh Kudus turun hadir pada ibadah pada saat itu. วันนั้นผมเทศนาอยู่ Saat itu saya sedang berkhotbah. แล้วว่าหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่มีคริสเตียน 100% Desa ini adalah desa yang jumlah Kristennya 100%. แต่ว่าไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ Tetapi nggak terlalu serius dengan Tuhan. แล้วก็พระเจ้าห้ามผมไปเทศน์หมู่บ้านแห่งนี้ Tuhan melarang saya untuk jangan berkhotbah di situ. แต่วันหนึ่งพระเจ้าบอกผมว่าไปเทศน์ได้ Tetapi suatu hari Tuhan berkata, pergi. ผมไปเทศนา Saya pergi. หมู่บ้านไปยากมาก Untuk pergi ke desa ini susah sekali.
ถ้าผมไปเทศนา Kalau saya pergi berkhotbah, ผมจะต้องนั่งรถประมาณไปจากบ้านผมไปกลับประมาณ10 ชั่วโมงเพื่อจะไปเทศนา1 ครั้ง dari rumah saya pulang pergi ke tempat itu harus memakai waktu sekitar 10 jam. ไม่ไกลครับประมาณ200 กิโล